الأستاذ رحيال جلول، مدير المدرسة العليا الأساتذة بوهران. طيب أستاذ، مجال الشراكة وترقية البحث العلمي فيه عقد شراكات مع جامعة عين تموشنت، كيفاش تشوف هذه المبادرة أولا؟ هذه مبادرة ما عندي ما نوصفها parce que c'est la première dans son genre، c'est-à-dire مبادرة مفيدة إن شاء الله les établissements de la ville de l'Ouest et ça nous permet d'échanger entre enseignants, entre étudiants, entre expériences de chefs d'établissement. إن شاء الله يكون فيها الخير. C'est قبل ما نحوسوا نديروا بزاف تاع les établissements يحوسوا يديروا c'est des conventions مع l'étranger، alors que بيناتنا حنا مازال ما درناش des conventions. حتى نبداو نديروا الساس بيناتنا ونشوفوا شي يتمشى شي ما يتمشاش، نصلحوا واحد وطايتنا، من بعد ان شاء الله نتوجهوا للخارج ان شاء الله. و je pense مبادرة extraordinaire اللي غادي نتفاهموا ونأسسوا ان شاء الله un bloc d'établissements universitaires باش نتقاسموا، c'est-à-dire ولا نستعملوا الموارد البشرية اولا، الاجهزه، امكانيات. امكانيات تاع كل مدرسه نديروها في صالح المدرسه، les établissements الاخرين، وهكا ان شاء الله تكون مفيدة وباش نربحوا ثاني الدراهم للدوله، ولا باش انا نشري matériel وجاري 50 متر ولا 100 متر، 50 كيلومتر يحتاج le même matériel، يجي عندي ولا نمشي عنده، et voilà، tout le monde bénéficie. شكرا بروفيسور، بارك الله. Je remercie monsieur le recteur et son staff de l'accueil déjà et de cette initiative de signature de convention inter-établissement universitaire de la région de l'Ouest qui nous permettra d'évoluer, de développer des projets ensemble, إن شاء الله. Et j'espère que cette coopération donnera des fruits et nous permettra d'aller au devant, إن شاء الله. Et je remercie tout le monde. Merci.